Prosesu rekrutamentu ba rejime espesiál iha tinan kotuk ne'ebé konklui iha tinan ne'e konsidera la fasil ba Institutu F-FDTL, tanba primeira vez realiza. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes ho kódigu Pedro Klamar Fuik konsidera prosesu rekrutamentu ba rejime espesiál ne'e difisil, tanba tenke rekruta ema ne'ebé kualifikadu akademikamente, no iha ema balu la satisfás ho rekrutamentu ne'ebé iha. Prosesu de rekrutamentu espesiál ou rejime espesiál ne'ebé maka foin lalais halo, halo tinan kotuk i konklui de'it tinan ida-ne'e. Prosesu ida difisil tanba ida-ne'e primeira vez maka instituisaun da defeza hahú halo rekrutamentu espesiál ba instruendus ou kandidatus ne'ebé mak kualifikadus akademikamente. I prosesu ida-ne'e, prosesu ida ke iha, ita bele hatete katak iha defisiénsias balun, mas ha'u fiar katak ho defisiénsias ne'ebé maka akontese, ema balun satisfeitu, ema balun la satisfeitu, tanba ema balun envolvidu, ema balun la envolvidu, ema balun hetan oportunidade, ema seluk la hetan oportunidade, mas ida-ne'e mak prosesu. Prosesu ida-ne'e difisil i prosesu ida-ne'e sai hanesan lisaun katak prósimu prosesu ba rekrutamentu para atu envolve timoroan hotu-hotu ne'ebé mak hakarak atu partisipa iha servisus da pátria ou servisu militár, hotu-hotu tenke obedese kritériu ida ne'ebé mak rigorozu i kritériu ida ne'ebé mak estabelesidu husi órgaun ida ne'ebé maka independente, órgaun ida ne'ebé maka efikás i efisiente liu, em vez de ser órgaun ida ne'ebé mak depende fali ba ministru ou depende fila fali ba xefe do Estado-Maior General. Loloos ne'e órgaun ida independente, ministru prepara de'it kondisoens, prepara de'it polítika i oferese ba órgaun ne'e maka dezeña prosesu de rekrutamentu to'o remata para bele responde nesesidade saida de'it maka xefe do Estado-Maior General presiza atu kompleta nia estrutura. Mas komu ida-ne'e, ita sai haree hanesan ezemplu ida, haree hanesan lisaun ida, ita fiar katak próxima oportunidade ita bele halo, halo di'ak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.